Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho membru delegasaun governamentál Timor-Leste hahú loron daruak husi nia vizita ofisiál iha Vietnam, ho serimónia presta omenajen rua iha kapitál Hanoi, segunda-feira ne'e, ho akompañamentu husi Ministru Siénsia no Teknolojia Vietnam durante atividade ofisiál. Serimónia dahuluk hala'o iha Monumentu Erói Nasionál ne'ebé Primeiru-Ministru presta omenajen no fó minutu silénsiu hodi fó onra ba erói sira ne'ebé sakrifika an ba independénsia, soberania no dezenvolvimentu nasaun Vietnam. Monumentu ne'ebé lokaliza besik Praza Ba Dinh sai hanesan símbolu ida hodi homenajeia jerasaun oioin husi erói no mártir sira ne'ebé kontribui ba libertasaun no konstrusaun nasaun Vietnam. Hafoin ne'e, delegasaun ba Muzeu Ho Chi Minh, fatin istóriku no simbóliku ne'ebé importante liu iha Vietnam. Iha ne'e, Primeiru-Ministru presta omenajen ba eis-prezidente Ho Chi Minh, líder fundadór Vietnam modernu, no figura prinsipál ida iha luta ba independénsia nasaun ne'e. Muzeu ne'e lokaliza iha Praza Ba Dinh, fatin ne'ebé Ho Chi Minh deklara independénsia Vietnam iha tinan 1945. No to'o ohin loron kontinua reprezenta istória, reziliénsia no identidade povu nian. Serimónia hirak-ne'e hatudu amizade metin no respeitu mútuu entre Timor-Leste no Vietnam, no reafirma kompromisu nasaun rua atu kontinua hametin relasaun bilaterál no kooperasaun iha área oioin. Hanoi, Vietnam, Digna Serão, Tatoli.